Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl Zé Junio dos Reis Matos Carvalho alerta ba komunidade hotu atu dook husi fatin risku ba dezastre naturál. Prezidente APC hato'o asuntu ne'e tanba sei akontese udan no anin boot iha loron hirak tuirmai. Atu proteje komunidade husi risku dezastre, maka nia husu ba autoridade lokál, autoridade komunitáriu iha territóriu nasionál atu kontrola no evakua sira-nia komunidade husi mota ninin no fatin risku dezastre naturál. Ha'u hakarak hato'o ba públiku, nu'udar Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, em primeiro lugar, situasaun rai-laran, ho kondisaun ne'ebé mak durante ne'e ita akompaña, preokupasaun barak ita haree tanba agora anin boot, udan boot, afeta boot ba komunidade sira-nia atividade loroloron ninian. Ne'ebé agora daudaun ne'e iha munisípiu sira mós akontese ai-tohar barak, iha mós udan la fó fatin ba atividades liuliu ba estudante oan sira iha munisípiu ne'ebé mak afeta maka'as. Husu ba inan-aman sira atu kuidadu ba oan sira, kuidadu mós ba komunidade tomak, karik hela iha fatin ne'ebé mak besik ai boot ka iha mota ninin, hanesan pesoál governu nian, liuliu iha instituisaun APC, hakarak hato'o ba autoridade lokál sira mós toma atensaun atu kuidadu ita-nia komunidade sira, ba profesór sira, haree mós situasaun de agora ne'e, kalamidade ne'ebé mak atu akontese ita la espera, tanba ho situasaun ne'e, ha'u husu para hotu-hotu toma atensaun ba ida-ne'e. Autoridade Protesaun Sivíl daudaun ne'e halo ona preparasaun másimu ba apoiu emerjénsia hanesan nesesidade bázika, hamutuk tonelada 375, ne'ebé mak rai iha armazén governu nian bainhira mosu dezastre iha rai-laran iha tinan 2026. I daudaun ne'e, ami mós iha preparativus ba apoiu emerjénsia ba komunidade sira ne'ebé mak afeta ba sira-nia hela fatin. I iha munisípiu hotu-hotu, ami fornese apoiu ai-han, apoiu emerjénsia ba food ou non-food item ne'ebé mak ami prepara iha kada munisípiu. Ami sei hato'o ba autoridade lokál sira, karik akontese buat ruma, ami-nia preparativus ba food, non-food item, ba apoiu emerjénsia ninian, preparadu hela iha ami-nia armazén sira-ne'e, karik nesesáriu ita bele apoiu malu. I ami mós iha servisu hamutuk ho CVTL, Cruz Vermelha, ami halo apoiu ba komunidade sira sempre la'o hamutuk ne'ebé karik akontese buat ruma, inundasaun, anin boot, ba komunidade sira ne'ebé mak afetadu, ami prontu atu fó ami-nia atensaun. Tuir dadus dezastre naturál ne'ebé maka akontese iha tinan 2025, rezulta uma hamutuk 796 maka hetan estragus, kazu evakuasaun ba komunidade hamutuk 1410. Entretantu, udan no anin boot ne'ebé akontese iha territóriu durante semana ida-ne'e, maibé seidauk rejista komunidade na'in hira maka afetadu husi dezastre naturál.